บ่าทูสวัสดิ์บ่าឥឡូវនេះបានជួបខ្ញុំតិចហើយបាទមិញไลฟ์ជាប់និយាយទូរស័ព្ទបាទមិញបាទមានលោកពូម្នាក់បាទគាត់ខលមកបាទខ្ញុំไลฟ์ទូរស័ព្ទគាត់បានផនឥឡូវសុំកាត់សម្រាកសិនបាទឲ្យតេកតងបាទគឺឲ្យតេកតងមកល្ងាចបានបាទព្រោះអានឹងខ្ញុំไลฟ์ជាប់ផតពីវីដេអូបាទក៏ឲ្យវីដេអូគឺយកបង្ហាញឲ្យច្រើនបាទច្រើនទៅល្អបាទ ខ្ញុំបង្ហាញឲ្យច្រើនបាទដើម្បីឲ្យគាត់ចារណាបាទដើម្បីឲ្យគាត់មើលឲ្យពីចារណាមើលបាទតើតែការដែលថតបង្ហាញហ្នឹងគឺវាយ៉ាងម៉េចបាទជម្រាបសួរបាទពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់បាទដែលបានគ្រប់គ្រងនៅឆាណែលរបស់ខ្ញុំបាទដែលបានបង្ហាញពីការកែច្នៃបាទបង្ហាញវីដេអូបាទ ឥឡូវហ្នឹងគឺជាវីដេអូបន្តបាទសុំសម្រាកបន្តិចសិនបាទឥឡូវមិញបាទគឺថតបាទអស់ពីជួរបាទមកមកជួរថតមកប្លង់មកជួរថតមកប្លង់បាទថតអស់ពីជួរបាទហើយណាមួយបាទសម្រាកសិនបាទសុំសម្រាកហើយនឹងបង្ហាញបាទបង្ហាញនៅរូបភាពបាទបាទរូបភាពខ្លះខ្លះបាទបង្ហាញរូបភាពខ្លះខ្លះមើលចេះបាទអាហ្នឹង មើលរសើអានឹងគឺខ្ញុំធ្វើចំហៀនវាគឺដូចជាបាទនិយាយទៅគឺមមបាទមកកាន់តែបន្ថែមបាទចំបន្ថែមហៅបន្ថែមចំណុចពិសេសពិសេសបាទបាទវាមានបន្ថែមចំណុចពិសេសផ្សេងហើយណាមួយបាទលើកបាទមើលបាទលើកខ្ពស់បាទខ្ពស់មែនតើបាទឆោមើលណាគឺលើកបានខ្ពស់ល្អបាទខ្ពស់ល្អបាទមើលកូនជាងខ្ញុំបាទស្មើនេះបាទគឺលើកបានខ្ពស់ល្អបាទ នៅក្រោយនេះចាំឡើងមួយនេះចាំឡើងនេះហ្នឹងនេះហ្នឹងខាងកើតបាទគឺខ្ពស់ល្អបាទលើកបានខ្ពស់ល្អបាទមើលបាទខ្ពស់វាគឺខ្ពស់ល្អហើយណាមួយបាទវាក់ហ្នឹងគឺដូចជាមានបង្ហាញដូចជាកាន់តែសំណំជាងមុនបាទបាទអ្នកធម៌ពួកគេហៅថាសំណំបាទ បាទបាយតាខ្មែរលើកគេហៅថាស្នំមកទីស្នំជាងមុនបាទមើលនេះកាន់តាចលៃចលៃបាទគឺផ្លេកបាទនឹងម្ចាស់យ៉ាទេសួររងៃម្ចាស់បងដល់ណាបានរបស់ខ្ញុំបាច់ភ័យទេណាស់បាច់ភ័យទេបាទស្វាងវិចិត្របាទធ្វើអីគឺមិនអោយខូចឈ្មោះទេបាទមើលបាទនឹង Facebook បាទស្វាងវិចិត្របាទលេខទូរស័ព្ទបាទ3ខ្សែបាទ ខលមកលេខមួយណាក៏បានលើកដែររវល់លេខទូរស័ព្ទបាទគឺ3ខ្សែបាទហើយខលមកលេខមួយណាក៏បានលើកដែរបាទតែសាររវល់បើតែបើកុំរវល់លើកបាទអីតាខលមកបាទអត់បានមកបាយមកទឹកទេអធិស្ឋានផងបាទបើសិនណាបាទមាន ប្រការណាមួយអាចបានលើកទូរស័ព្ថបានព្រោះអីបាទទទួលខ្ញុំរវល់ដែរទៅបានឡាយទៅលើកបាទក្នុងមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃបាទខលមកច្រើនណាស់បាទហើយក៏មានបងប្អូនមួយចំនួនបាទក៏ខលមកសួរពីរបៀបរៀបម៉ាស៊ីនរៀបអីក៏សំណុំពរឲ្យខ្ញុំបង្ហាញវីដេអូក្នុង YouTube ខ្ញុំមិនអីទេខ្ញុំនឹងបង្ហាញប៉ុន្តែក៏ថាចាំមកដល់ពេលនឹងទំនេរសិនបាទមកទំនេរដៃសិន បាទនឹងបាទនឹងជាកុងតាក់បាទកុងតាក់ខ្ញុំរៀបដាក់កន្លែងនឹងបាទកុងតាក់សញ្ញោឆ្វេងស្ដាំបាទហើយអាប្រេងដែលហៀកក្លេកក្លាក់នេះបាទគឺដោយសារតែចាក់ពេញបាទនោះចាក់លឹះចំណោះបាទបាទនេះប្រេងដែលហៀប្រេងបោមកដែលហៀកក្លេកក្លាក់នឹងគឺចាក់លឹះទេបាទបាទចាក់លឹះហើយខ្សែភ្លើងនេះច្បាត់ច្រើននឹងគឺដោយសារអត់ទាន់បានរៀបបាទគឺចាប់ឈ្មោះឈ្មោះមកសាកតែម្ដងបាទ ព្រេងហោបាទវាសាចាក់លើសទេបាទចាក់លើសតែពេលយើងជាបាញ់នោះគឺខ្ចាយបាទយើងចាក់លើសបាទហ្នឹងវាផាលបាទផាលហ្នឹងបាទគឺដែកវាគឺប្រភេទដែកថែបបាទអត់ទាន់មានឆែបអីទេបាទបុកថ្មបុកអីដែរបាទតែអត់ទាន់មានឆែបអីទេបាទមិនដែកតនធម្មតាទេបាទប្រភេទដែកហ្នឹងគឺហើយយើងយកពួកអាឡាមនេះប្រភេទក្រាស់ពេកយកមកដាក់ក៏អត់ល្អដែរបាទអត់ល្អមែនទេកន្លាំងនេះតូចប្រើឡាមស្ដើងបាទ កម្លាំងធំគេប្រើឡាមក្រាស់បាទកាលណាតាតូចហើយដាក់ឡាមធំទៅបាទគឺវាឈូសអត់ដៃស្មៅអានឹងវាកម្លាំងអត់ដល់បាទ
Tại xe pin là muốn nhầm đạn cam lên tuông mà để xa lị với tối bà lị nhầm đạn lị ế ế bà đã đạn bì đó bà cứ nén lọ bà rốt bà cứ bên chia bà cứ là hạt toàn chất bà Svang Vichit bà bằng hai cứ bà bằng hai chữ bà lơ bà bà miền cà video na mũi để lơ lơ nó bịa sầm đây ăn thịt bay bà ăn chia sợi phong bà đây còn mình men chè chip đây nè tha thịt bay đây bằng là thọ tam chè sợi đây mà chuồn soi cả soi chuồn chuồn về mẹ chia sợi phong anh nên nấu sau này mà từ bàn bằng lông đấy bà mới nè bàn à phần màn ấy chu ngày môn mà chu chai lòng xe ngày môn bà nên nấu á bà nên nấu pin đấy bà mưa sa ó này tại ăn bằng com đây sầm ra mà đa môn sầm ra ăn bàn cho so mà sợi tiện ăn cho mồi đấy, ăn cho sò mà sợi, tại ở đây tới sợi mà bị tiệt hại. Bạn những cái video cái này là bao giờ Svang Vichit bạn, tôi nó bạn hàng đầu cùng chạm mà thôi à chia sợi phong bạn mà chắc bạn chạm mờ Ploughing á chả, bạn anh nó chuyện đôi USB bạn, đôi USB nó dùng ai sạc mà tụ sạc bạn đôi nó lại nưng. Bà sẽ nhô ấy mà êm đây bà cầm lăng với lăng bà lăng khu bị cà xe màn bà nhầm bà lăng hơi dùng thức với bà thức với cứ sát bà sát chương đọc buôn xe bà xâm lý xe ngắt bà xe ngắt chương đọc buôn xe ai lâu mình bóng bốn nhưng trao ca tinh cửa mà xin bà khu bộ ta bà dù mà rồi hạp trăm đâu bà vì mình mới chỉ khuôn hiệp mình tự ổn đây bà chúng ta khuôn hiệp ổn đây xa nhạc bà đây nhưng bà khó bà chế cái tê khí bà bà khó bà chế cái tế trong ca nè nôm bà kê tố bà cứ miền khu nụp hiếp cứ vẹt lò đi nhưng bằng hai bà tạm bếp vụ nâng bà cứ cái miền bà trong hôn cái bằng hai chùm nội bì xe hỏi bà nè trong ca thay tuôn mà xin bà cứ cái bằng hai như khăn nâng tầng ọ bà đã xa xa khmer đi bà ôi bà môn khmer dân an mứa bà nè bà ơi nâng kì bằng hai dân chế bác lơ ná bà kì mân chè thả ní tế bà dân bà khó bà chế cái tế phía khối có một tô bạc kỳ ăn nói xa là mô bị dương thế và dương bà khó bị chạy cái tế tấu bà đôi nhóm kê chân này rồi bạn đôi nhóm kê chân này rồi hơi nè vô tập bà cho phó phong lịch mơ chân kê tấu tha cũng được hiếp ăn nhóm mà hiện tha thế bạn anh nâng được xa là ca bà khó bị chạy cái tế bà bà ơi có mấy hua khẩm lăng thế bà nè bà ăn phần nâng mà có mấy cho phó phong thế anh nâng về rương mua cho tên bà bật tế bạn mơ mà cứ gà rìm chóm nâng cứ càng ta vì ạ mơm bà bạn xôm chui subscribe channel nhóm phong bạn channel nhóm miên tí bạn bình chía bạn mùi Svang Vichit là mùi Mr. bà ZZ Heng bạn of your call bà chia channel bao nhóm tầng pi tê bạn cứ chia channel YouTube bao nhóm tầng pi bạn tại chọn tam đàn video mùi ná bạn cứ ban được nha bạn cần là video nhóm post lạc nha bạn cứ ở đó chuyện này tới bằng cái chlạc này bà bà thọt bàn bì plong cứ chạy này mà plong bà cứ chlạc này bà tới bà chạy bà bà chạy phong tới bà nâng pha nó cứ miên ca sở rê chạy bà tâm địa bà ra tử lệ anh tử lệ pha bà cứ bà bà chạy tử lệ nó bà bà sở rê pha bà cứ dừng ai sở rê cái chào nâng bà à cái plong buôn cớp bà nâng plong buôn cớp này bà buôn buôn để chạm chung quống bà bà sân na bà đầy rừng khăng mà nó đầy cái đầy nó rừng khăng bà đầy nó cứ rừng khăng đầy rừng khăng cứ dương sợi cái cháo cạch về cạch về tôi chuyền bà mà té bà đầy phơi khăng mà bà phết đầy tức bự thu vía cạch về tôi đam mà nó bà phết đầy tam bà phết đầy phần té mình bạch bờ sợi đôi à sa môn thế để sa là nó nhầm phơi sợi bán bà nó cứ dương ai phơi sợi bán té mà chắc bà cứ anh tôi na video này hơi bà chui subscribe phong, rồi chơi cá bằng hai bị cá prơ prá bạn video mui mui và mình chơi thọt chơi thọt đấy bạn cứ thọt thôi bằng hai mình thử đây bằng hai tiết bạn video khác vô bị kê và video vô bị kê nó kiểu như thế và kiểu tàu rụp hiệp tàu và kiểu bị cho sơn lên xe nhà nó ắt chơi bạc lừa thế bạn tại video ba nhóm cứ nhóm bằng hai mà bà sân na đây rừng khăng mà đây rừng khăng cứ sợ thu và lòng buồn cướp nhưng hơi bà cạch về tôi chuyên mà cạch về tôi chuyên mà cạch về tiện thế mà cứ tôi chuyên và tay bà đây dương và phết đây sai ấy mà
đầy sạch đầy ấy đập chua sôi và cứ ai phần thu với cạnh một đàm bình mà anh cứ việc căn ta đập chua căn ta thu lò chiên anh mà.